Subong naman, sabtan naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga, Let's Help Wally. I-drawing ang 5 kasendiya sa karito A. 1, 2, 3, 4, 5. 3 kasendiya sa karito B. 1, 2, 3. Kag 2 kasendiya sa karito C. 1, 2. Isipon ang tanan nga sendiya sa mga karito. Isulat ang husto nga numero sa kahon sa idalom. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasendiya. 1, 2, 3. 3 kasendiya. 1, 2. 2 kasendiya. Sunod, i-drawing ang 4 kasendiya sa karito A. 1, 2, 3, 4. 3 kasendiya sa karito B. 1, 2, 3. Kag 3 kasendiya sa karito C. 1, 2, 3. Isipon ang tanan nga sendiya sa mga karito. Isulat ang husto nga numero sa kahon sa idalom. 1, 2, 3, 4. 4 kasendiya sa karito A. 1, 2, 3. May 3 kasendiya sa karito B. 1, 2, 3. 3 man kasendiya sa karito C. Great job, mga bata!